Und, was hast denn du? Möchtest du was suchen? Dann such mal. Ein Papierboot. Und das da hinten, das is nix. Bei das drum. Bei da her. Ich glaub, die spiegeln sich doch. Ein Docht. Ich glaub, den kriegen mer, oder? So, dann hammer grad noch fünf Teile. Der Elefant. Der passt da hinten. Die Kirschen passen da her. Der Pfeil. Gift-Tag. Oh Scheiße, was is das? Das drum. Bei da hin. So, dann kriegen mer jetzt den Docht für die Kerzen, jawohl. Freunde, wir basteln die Kerze. Geht das? Wie nei, gell? Und die Kerzen machst du natürlich mit dem Feuerstahl an. Ganz logisch, gell? Ja, pass auf, Mann. Ein verzwicktes Rätsel, tät ich sagen. Konnt ich tauschen? Konnt tauschen. Oh Gott. Wobei. Könnte gar nicht so kompliziert sein. Also, das passt nicht. Aber das passt. Das passt da her. Was sagst du zu dem? Bescheiden, oder? Ja, pass auf, Mann. Das da drum passt nicht, oder? Ja, warte mal. Du bleibst da. Ladies, passt nicht. Warum passt das nicht? Det mir net passt. Na, wart emal, Marsch zurück. Und, was sagst denn? Taugt nix. Die zwo schun. Der passt do. Und der passt do. Hält das. So, da kriegen mer jetzt Mechanical Arm. Do is ein Kittel. Lemon Juice. Passt das? Nein, passt net. Wart emal. Ein Puddelteil. Mit der Limone, wo is denn do? Wollt der was haben? Nein. Und do heraus, waren mer fertig, oder? Hätt ich gesagt. Moment emal. Das haben mer alles. Das haben mer. Do rum haben mer aa alles. Ich sag emal, heraus geht nix mehr. Wenn, dann do drin. Die haben mer aa. Ja, do brauchst du schun. Der Code mit den Runen. Haben mer gleich. Ja, is ja gut, der mit seine Geschichten immer. Eine Feile. Freunde, wir feilen. Also, hier geht, tät ich sagen. Aber do hinten. Do mein ich, fehlt mir das Kittel, oder? Kann das sein? Nehmen mer das, du siehst das. Geht durch wie Butter. Oh, dann haben mer jetzt die vierte Pupperl, jawohl. Und da kommen mer jetzt so en depperten Riddler, oder was? Oh, Scheiße. Was möcht er? Ja, mach mal. Der hier Tetris spielen, oder was? Also Fakt is, die Dinger müssen voll werden. Diagonal geht aa. Wobei. Ich tät mal sagen, Idioten sicher. Holt us och nitzert. Hei, kuik, wobei. Oder jetzt die Runden. Und die zweite folgt zugleich. Und diesmal brauchst mehr, oder was? Freunde, es wird en Kombo, schee. Muss ja, ne? Blau is voll, fehlt mer grad noch Gelb. Bumm, verloren. Das hat die Kacke von vorn. Also egal, ob du jetzt mehr hast oder net, mehr kimmt do net rein. Blau hammer. Was sagt er? Bin ich gescheitert? Nein. Rennt bloß um, gell? So kriegt er gleich sei Watschen. Bumm, wir haben's. Nummer 2, oder? Jetzt kommt Stufe 3. Das heißt, jetzt brauch ich viermal blau, damit es voll is. Haust die weg. Wart einmal. Den kriegen mer. Do einmal gelb. Wobei die Runde hat immer wickert. Dann fahr ich do wieder. Okay, fix. Eine verzwickte Angelegenheit, gell? Bei de Gelb, des passt schun mol, gell? Im Grunde fehlt mer grad noch emol drei Gelbe, dann hab ich's. Aber haut net hi, oder? Scheiße, voll widder. Oh Gott, schön. Die Lilanen sin wurscht, oder? Die sin ja voll. Oh, Scheiße. Hey, wenn ich des mach, dann bin ich fertig. Noch net ganz. Emol Gelb noch. Aber, wart emol, haut die hi? Der haut hi. Ladies, mir haben's. Nach hartem Kampf, gell? So, do kriegen mir jetzt des Prisma. Den kleinen Hansel. Thank you, Hans. Thank you. Did you think I'd let someone stop me by using my own magic in my own home? Oh, no! Hans eliminated Prismus! So, Weihnachten ruiniert. Praktisch. Hans' curse worked, Astis. Christmas is disappearing, and the magic ball doesn't work. We can't continue on without it. I'm beginning to lose hope. The Yule Men, your brother, now even Christmas itself. All is lost if we don't restore the magic ball. This fell off the roof. Here, maybe you can use it.